Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha, takhu mkhu, haya bidesi yo tongnai rao no skangther wo khaphang ni khakchangmo yaphaih ou. Akhe tini nrao joto mma-mpha, takhu mkhu, haya bidesi yo tongnai rao no siring choungmo kautma khe bo sei. Chung joto Isor bai jormo khe yag ye chung joto Bru ong ye achai ha. Chini Bru jati ni baoh panda wo le tini Assam wo ni Bru pho ong thou, Mizoram wo ni Bru pho ong thou, Tripura wo ni Bru pho ong thou, chini Bru jati ni baoh panda wo nangthermo le tma sing khe kau no se chung skangther nang ou. Abo dei yo no chini je pora suna kmai rao tini, rungnai sinai rao lai thanngnai Legislative Assembly wo pho, Kaubru no pho state level wo recognize khe naima baoh panda wo, kau tui sa ye, bodei khe taoh wo salai ye, social media wo pho viral khe ye tongmo chung joto nuh ou. Abo dei yo no taoh wo chini Kaubru chung demand lai ye ma tongmo ni ortho le tma sing khe, chung pho brouh mnusu ong ye achai ye Isor bai jormo khemo baoh ye se chung pho kau nang ou. Tini, ben jati pho gbangma, jati state state gbangma tong ou. Himba brao ni pho janja ni kau, state level wo recognize khe ye lapai ye tong ou. Abo dei yo no chung le Tripura wo pho nai sing khe chung le second largest population se. Ong ye tongnaima wo chini kau no pho, state level wo recognize khe ye Tripura wo je chini Bru buktui zaga wo tong, abo zaga wo chung pho class rao lalai ye tini, abo school wo chini Kaubru no pho chole ri ya naima subject keha bano wa naima baoh panda wo se tini chung pho Kaubru no pho state level wo recognize khe naima baoh panda wo hing ye saohthaihlai ye ma tong ou, takhu rao, mkhu rao, mma rao, mpha rao. Ong baoh panda wo, chung bangba lui ya bo September nokha sakhol phehchaihma wo sing khe, keha North Tripura ni bsing yo, Kanchanpur hing ye tong ou. Abo Kanchanpur Town Hall wo sing khe, Bru Literature Conference khe nai aboro wo. Are ong mi bo Bru Literature Conference wo joto janja ni samung yaktham yakbroi no bera ye, janja ni emergency samung no yak bera ye, joto bo meeting wo phai ye, gbul sing phe naima baoh panda wo nrao joto mma-mpha, takhu mkhu, haya bidesi yo tongnai rao no kabangmo bai siri phi ou. Ma mi sing khe bo literature conference khelai thing yo, boro wo brouh gbangther khe chung phnuh mai nai nang ou. Are ya khe sorkari borkari brao Kaubru demand khemo ba keha kenoi chouh se brao ba demand khe tong le hing hing ya nai. Bo no sorkar no phaingpai mai naima baoh panda wo, bo North Tripura ni bsing yo je jon, North Tripura bai sampha samdei ong ye tongnai rao pho ong thou, bo Kanchanpur sub division wo maising ya rao pho ong thou, Assam ching pho ong thou, Mizoram ching yo pho ong thou, je phaimai nai le bo Kaubru Literature Conference wo phai ye gbul se naima baoh panda wo nrao joto mma-mpha, takhu mkhu no kabau phi ou. Ma mi sing khe chung bo no, chung joto se Isor ni thing yo, yakpham tha ye saingbi ye purthimbi wo jormo ong phai ha sing khe chung Bru sei. Are ni baoh panda wo Bru ni ham panda no khatong ha sing khe, tini chung dormo no sailai tong ya mani, tini chung political no nailai tong ya mani, political party no sailai tong ya mani, bo le bo party sei, brao le bo dormo sei, brao thanng khe ang thanng ya, bo party rao thanng khe ang thanng ya hing salai tong ya mani, chung joto Assam, Mizoram, Tripura, tini bo India ni phathar wo tongnai Bru ni baoh panda pho lab ma bai chini Bru ni baoh panda wo nangmo ong baoh panda wo khe chung joto, nangkhruhlai ye, sakhruhlai ye joto chung, bo Kaubru no maikhouh naima baoh panda chung saohthaihlai ye ma tong sei. Are ni baoh panda wo chung dormo no sailai nai ya, party no sailai nai ya, nouhkhong chámo chaya no chung salai nai ya, brouh hammo hamya no chung salai nai ya, chung le Bru ong baoh panda wo tini rangkho poicha ri ye chung samung tangmai ya phung thou. Tini bahai mthui ri ye chung jati ni baoh panda samung tangmai ya phung thou. Bo conference wo phai ye gbul se phai ha sing khe, nung pho jati ni samung tang sei, ang pho jati ni samung tang sei, ang jati ni baoh panda wo, samung wang khe sal tuikhlai ye samung tangphi mai ya pho. Bo literature conference, Kaubru literature conference nokha sal kholphehchaihma September tal wo ni Kanchanpur, Town Hall wo jora le thanng ra nai hingmo ma no khaphang no tui ye chung joto phai ye, nuh phai mai naima baoh panda wo nrao joto no kabau ou. Ma mi sing khe boro wo Kanchanpur Town Hall wo, government rao phai ye visit khe phai nai. Boro wo chung, greing grung tong ha sing khe sorkari brekhe report ri nai ajang chung samai ya. Are ni baoh panda wo sorkari ni mkoih yo pho chung gbangther khe ong ye phnuh ye, town hall pouh chrep zaga kroi khe ye, achouhthai bahchathai zaga kroi khe khaoh ye chung phnuh ha sing khe sorkari borkari khathoi nai. O, bodei khe brao pho bang ye tong baoh ye se, bodei khe ye brao pho Kaubru recognize khe na panda khatunglai ye tong lei hing ye sorkari borkari pho no chini sahka wo chung nai. Are ong mi, Kaubru recognize khe naima panda wo je samung tang ye tongnai rao pho, tini nung ang khatungmo no nuh khe se tini brao pho samung tang thao nai. Takhu rao, mkhu rao, mma rao, mpha rao, je jon bo ni baoh panda haba la ye samung tang tongnai rao pho, khaphang tre khaphang ukti ka ye, phaing khe ye, mkha kraoh khe ye, lachi ya kri ya khe brao pho no samai nai. Are ong mi, chung brao no buskang wo support mai ya pho, bo conference wo thanng ye brao ni uklau wo tong ye chung brao no support naima baoh panda wo joto mma-mpha takhu mkhu haya boidesi yo tongnai rao no siri phi ja ou. Boro wo chung, brouh je mai msing chrep khe khe ye sorkari borkari ni mkoih yo, o, brao brouh bang ha lei hingmaimo phnuh naima ba panda wo je bo meeting yo phaimai ya rao phongthou. Nrao jan jan thuthai yo tong ye, jan jan achouhthai yo tong ye, jan jan zaga wo tong ye, prathona khe ye, bo meeting no fulfill khe mai naima bai. Bo meeting khelaimo no yaphang chimchu dobsouh ya ha ni, Isor krokhloh ye, Isor gbeing khe ye, chini sahka wo tong sing ye bung asirbad ri ye, meeting pura khe ye, bahlai ktulai kroi khe khe mai naima ba panda wo bo chung meeting ringmo successful ong mai naima panda wo. Nrao joto Bru baithang ongmo dei bo meeting yo phaisingmai ya pho, rangkho poicha hoih ye boro wo refreshment khe ri phaimai ya pho ong tongthou. Are pho nrao ni prathona bai khe ye bo meeting no success khe naima ba panda wo nrao joto no kabo phi ou. Khakchang ha nrao joto Kaubru YouTube channel bo nai ye tongnai rao no.